Shema, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf yn diolch. Diolch yn fawr am ymuno â mi yn y fideo hwn. Heddiw rydyn ni'n mynd i barhau gyda'r datblygiad o'r awdurdalen ar gyfer yr app, GemStoriAp. Os rydyn yn edrych ar y dudalen, mae'r hon yn arddangos y rhestr niferwyd o'r geiriau Cymraeg, yr rhan llyfariadau ac hefyd yr eiriau Saesneg, hyd at 33 ohonynt, ac mae'r dudalen yn gallu dod o hyd o'r geiriau a'r manylion oherwydd rydyn yn pasio neu rhoddi ar yr llinell o'r cyfeiriad yn y parametr chrysau yr rhestr o'r rhifau mynegau yn yr adnodd data ag a data sydd yn ei gwahanwyd gyda'r arwyddnod tanlinellu, ac os rydyn yn edrych ar yr cod cyfartaliedig yn yr ffail index.php, dyma'r amresymeg ar y gyfer. Mae'n defnyddio yr doleniad for each i doleni trwy'r munegau o rhifau ac yn ei gerchu nhw oddi wrth yr dillad horthfeidol ag a data. Ac wedyn mae'n rhoddi yr llunyn adeiladwyd i mewn fel atodiadau i'r ymdworion ar gyfer yr cod HTML, sef LHTML-str. Mae'r amresymeg yn cynnwys y rhestr o'r eiriau neu data i mewn yn yr tagau ar gyfer y rhestr didolwyd. Oherwydd mae'r amcan o'r dudalen yma yw ar gyfer yr defnyddwyr i gyfarwyddu eu hunain gyda'r eiriau a'r rhestr. Y beth nesaf i wneud yw i osod y doi botwm ar y dudalen hon. Y gyntaf ar y brig i alluogi y defnyddwyr i forllwio yn ôl i'r dudalen gyntaf am wall, ac yr ail i alluogi y defnyddwyr i forllwio i'r dudalen nesaf, sef y trydydd dudalen, i defnyddio y geiriau trwy'r rhifio brawddegau allan ohonynt. Felly, yn ôl yn y cod, i greu y dau botwm yma, mae'n mater syml yn unig o osod y tagiau berthnasol ar y brig ar y dechreuad o'r cyfnod ar gyfer y cam 2 ac hefyd yr un arall ar y diwedd o'r cam 2, fel hyn. A dyma'r ddwy llinell newydd, y gyntaf ar y brig cyn y doleniad ar gyfer pob un, ac yr llall ar ôl yr doleniadau gyda'r neges nesaf. Ac gyda'r botwm cyntaf mae gyda fe yr neges blaenorol. Felly, yn ôl ar y dudalen, pan rydyn ni'n yn debru fel hyn, a dyma'r botwm ar y brig, a dyma'r botwm ar y welod. Ynglŷn at y botwmau, mae'n angen i ychwanegu y priodoleddau ar gyfer yr bombas ac hefyd y lled ymylion yn y priodoledd ar gyfer dull fel hyn. Fan yma dwi'n wedi penodi y bombas i fod yn 3 pixel ac ar gyfer y lled ymyl i fod yn 10 pixel. Ac wedyn yr un peth gyda'r gyntaf botwm fel hyn, ac wedyn wedi achub y ffel a dadabru y dudalen fel hyn. Mae'r botwmau nawr yn edrych yn well, ond does dim eto unrhyw digwyddiad fel ar y cliciad digwyddiad cysylltwyd gyda nhw. A dyna'r beth nesaf i wneud fel hyn. Ar yr botwm gyntaf, rydyn ni yn galw ar yr unwedd ffythiant, sef dudalen nesaf, oedd wrth yr fideo olaf, ac ar gyfer yr ffythiant hwn, mae'n derbyn y llwybr o'r dudalen nesaf fel yr unig parametr, ac ar gyfer hyn, rydyn ni eisiau i mynd yn ôl i'r dudalen blaenorol, sef yr unwedd dudalen, ond heb unrhyw parametr o gwbl, sef yn ei swyddogaeth fel yr dudalen am wall, ac mae'r hyn yn digwydd ar yr cliciad ar y botwm. Wedyn ar gyfer yr ail botwm, fan yma, rydyn ni wedi gwneud yr unwedd peth, ond yr unig gwahaniaeth yw yn ytrach
na'r galw ar yr unwaith dudalen heb unrhyw parametr fel y dudalen am wach, na'r ni'n yn gosodi yr parametr math sydd yn gyfartalu i'r cam 3. Wedyn, wedi rachub y ffel ac yn ôl ar y dudalen, wedi datblygu hi fel hyn, yn ni'n gallu clicio ar y botwm blaenorol, fel hyn. Wedyn mae'r neges gwach hwn yn arddangos, gwrthrych nid gan fyddwyd, nid oedd y lleoliadwr adnodd bydysawdol wedi ei ganfydwyd ar yr gwaithniwr hwn, ac wedyn pan ydyn yn edrych yn manwl ar y cyfeiriad o dudalen, ydyn yn darganfod y gwall sydd wedi ei achosi trwy'r anghywerdeb o defnyddiad yn yr gyfeiriad, sef pan ydyn ni'n eisiau i benodi yr parametrau ar y cyfeiriad, mae'n angenrheidiol i defnyddio nid yr arwyddnod ampersand fel hyn yma, ond yn hytrach yr arwyddnod y gofynod. Felly mae'r cystrawen hon yn y cyfeiriad yn anghywir. I dibygio yr gwall hwn, mae'n angenrheidiol i mynd yn ôl i'r ffwythiant dudalen nesaf yn yr ffael amrywiol.offer.js fel hyn. Ac wedyn, mae'n angen i newid yr amresymeg i benodi y cymwysiad yn yr anifolyn P llwybr fel hyn. Fan yma, mae'r amresymeg yn dweud os ydy'r anifolyn P llwybr oedd wedi ei rhodi yn y datganiad o'r ffwythiant yn cyd-debygu i'r patrwm mynegiad rheolaidd index.php gyfynod math yn cyfartalu i cam ac wedyn y digid 2 neu 3, wedyn i cyd-atodi y parametr chrysau yn cyfartalu i yr cymwysiad o'r amrywolyn L-rhestr chrif i'r amrywolyn P llwybr fel hyn, ac wedyn yn yr patrwm mynegiad rheolaidd mae angen i osod yr oslaeth diangedig diflaen i'r arwyddnod llawn atalnod fel yma, ac hefyd diflaen i'r gofynod fan yma, achos y maint y rhain sef y llawn atalnod ac hefyd yr arwyddnodiau arbennig yn yr mynegiadau rheolaidd. Ac wedyn, os ydyn ni'n yn llawn datblygu y dudalen trwy bwyso ar y botwm rheol gyda'r botwm F5 fel hyn, ac wedyn mynd yn ôl i'r dudalen am wach fel hyn, ac wedyn mynd yn ôl i'r dudalen nesaf fel hyn, ac nawr i clicio ar yr botwm blaenorol fel hyn. Nawr mae'r dudalen blaenorol yn arddangos heb unrhyw trafferth, ac nawr ydyn ni'n mynd yn ôl i'r dudalen nesaf fel hyn. Mae'r neges gwach mynegau heb ei diffiniwyd chrysau yn llinell 72 yn digwydd, achos yn y ffwythiant dudalen nesaf yn ytrach na defnyddio yr arwyddnod cyfartalu yn unig, roedd angen i defnyddio yr arwyddnod ychwanegu gyda'r cyfartalu i atodi y llinyn yma i'r anifolyn P llwybr fel hyn, ac wedyn os ydyn ni'n mynd yn ôl i'r dudalen blaenorol fel hyn, ac wedyn yn llawn dadebru fel hyn, ac wedyn pwyso ar y botwm nesaf, mae'r un wedd neges gwach yn arddangos achos pan ydyn yn edrych yn fanwl ar yr patrwm mynegiadau rheolaidd, mae'r hyn yn ei gynnwys yn y dwbl dyfynodau sydd yn yr iaith JavaScript os nad ydyn ni yn defnyddio y ffwythiant arbennig regexp sydd yn derbyn y
parametr yn y dyfynodau. Mae'r hyn yn anghywir. Mae'n angen i rhoddi yr patrwm heb y dyfynodau, fel hyn. Felly, os ydych chi'n mynd yn ôl i'r tudalen olaf, ac wedyn yn llawn datblygu gyda'r botwm rheol ar F5 fel hyn, ac wedyn pwyso ar y botwm nesaf, a dyna ni. Mae'r rhestr o eriau sydd ddim wedi ei dewis gyda'r defnyddwyr nawr yn arddangos yn llwyddiannus ar y dudalen. Nawr, os ydych chi'n mynd yn ôl i'r dudalen blaenorol fel hyn, ac wedyn yn parhau i ddewis y geiriau sydd yn adnabyddus. Fel hyn. Os ydych chi'n parhau i achosi yr geiriau i diflannu hyd at yn llai na 10, fel hyn, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf. Wedyn, mae'r 9 gair yn arddangos yn llwyddiannus ar y dudalen. Wedyn, beth sy'n digwydd pan ydych chi'n nawr yn clicio ar y botwm nesaf i symud ymlaen i'r trydydd dudalen? Wel, cawn ni ei gweld. Mae'r trydydd dudalen yn y fras yn cymharol yn gwag, ac hefyd, os ydych chi'n edrych ar yr cyfeiriad, mae'r parametr rhesau hefyd yn gwag. Felly, os ydych chi'n eisiau i addangos yr geiriau ar yr trydydd dudalen fan yma, mae angen i ni hefyd i dilyn yr unwaith rhesymig fel o'r blaen, sef yn pob un rhes mae angen i benodi y priodoledd dosbarth. Ar gyfer hyn, mae angen i mynd yn ôl i'r ffeil PHP index.php, ac wedyn mae'n angen i mewnosod y priodoledd dosbarth fel hyn, gyda'r unwaith gwerth fel hyn, ac hefyd mae'n angen i mewnosod yr hunaniaeth ar gyfer pob un rhes fel hyn. Fyddwch chi'n gweld mae pob un rhes gyda'r hunaniaeth sydd yn dechrau gyda'r llinyn SPBOTOM ac yn derfynu gyda'r rhif oddi wrth y mynegau yn y data adnodd eg a data. Felly, yn y porio, os ydych chi'n mynd yn ôl i'r ail dudalen fel hyn, ac wedyn yn llawn dadlefru y dudalen trwy bwyso ar y botwm rheol gyda'r botwm F5, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf. A dyma'r 9 rhif yn y parametr rhesau yn yr cyfeiriad ar gyfer y dudalen, ond nid ydyn nhw yn arddangos ar y dudalen, achos ar y foment mae'r cod ar gyfer hyn yn diffygio. Felly, yn y cod, os ydych chi'n mynd i'r adran ar gyfer y cam 3, fan yma, ac wedyn, alsgrifio yr unwaith cod oddi wrth yr cam 2 yn gynnwys y botwm ar y brig, ond yn eithrio y botwm ar y gwelod, achos mae'r trydydd dudalen, y dudalen olaf, fel hyn. Ond, ar gyfer yr botwm ar y brig, yn ytrach nag mynd yn ôl i'r dudalen gyntaf neu dudalen amwell, heb unrhyw parametr, mae angen i mynd i'r dudalen 2. Ar gyfer hyn mae angen i adodi y parametr math yn cyfartalu i cam 2 ar ôl yr enw o'r ffeil fel hyn. Felly, yna, os ydych chi'n dadlefru yr dudalen, mae hyn yn digwydd. Nawr, y peth nesaf i wneud yw i osod
yr ardal ar gyfer y testyn I mewn ar y dudalen hon, ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn trwy'r gyda todi y cod HTML perthnasol I mewn i'r amrywolyn ar gyfer yr cod HTML, sef LHTML_str, fel hyn. A dyma'r cod yn gyntaf fan yma ar gyfer y botwm I achub y ffeil, lle mae'r defnyddiwr yn gallu achub y brawddegau sydd wedi eu creu oddi wrth yr geriau. Ac yn ôl, dyma'r cod ar gyfer yr ardal testyn sydd yn 100% yn lled ac yn 100 pixel yn uch. Felly pan rydyn yn dardebru y dudalen fel yma, a dyma'r botwm a dyma'r ardal testyn. A dyna ni I gyd ar gyfer nawr. Fel arfer, mae'n hollbwysig I gefnu I fyny yr cod, ac ar y ochr dde, yn y plicell, dwi'n yn pwyso ar y botwm rheol gyda'r botwm A I ddewis pob dim, ac wedyn y botwm rheol gyda'r botwm ec I alsgrifio, ac wedyn y botwm angen ar gyfer y botwm D ar gyfer yr cyfeiriad y plicell, ac wedyn dwi'n mynd I alasod yr gyriwr ec gyda D ar gyfer yr ffon gof allanol. Nawr dwi'n mynd I pwyso ar y botwm rheol gyda'r botwm V I bastio I mewn, fel yma. A dyna ni. Diolch yn fawr am gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach, a hwyl.